Un enjambre de tornados sin precedentes está devastando el medio oeste de Estados Unidos. Y esta barbaridad es la imagen. Es un tornado que arrasa con todo lo que se encuentra a su paso. Ha sido en Missouri. Se lleva por delante hasta partes del tejado. Decenas de escombros acaban sobrevolando la carretera. Esto es lo que está viviendo esta zona de Estados Unidos en las últimas horas. El paso de casi 40 tornados en tan solo 2 días está dejando un paisaje desolador en Estados Unidos. En Oklahoma han sonado las alarmas y no es para menos. Hasta 8 estados del medio oeste han sufrido las consecuencias de un viento destructivo. Se cuentan ya 19 víctimas mortales. En algunas zonas de Texas se han visto casas prácticamente intactas junto a otras completamente arrasadas. La imagen de la devastación ha sido visible también en Arkansas. Allí el temporal ha volcado camiones, arrancado árboles de raíz, destrozado el cableado y reducido manzanas enteras a escombros. Aunque los tornados son habituales en esta época del año, los expertos advierten que la cifra está muy por encima del promedio.